Septidus Livius Patavinus ab urbe condita. Obsidio erat nihilo minus et frumenti cum summa caritati nopia, sede nonque expugnaturum se orbem spem por sin abebat, cum Gaius Mucius adulescens nobilis, quin dignum videbatur populum Romanum serroientem, cum subregibus estet nullo bello, nec abostibus ullis obsesso esse, Libere undem populum, ab eis de Etruscis obsideri quorum saepe exercitus fuderit. Itaque, magno audaci qualico facinorea indignitatem vindicandam ratus, primo suas ponte penetrare in ostium castra constituit. Den, metuens nesi construiniusu et ignaris omnibus iret, forte de preensus a custodibus Romanis retraheretur ut transfuga, Fortuna turvis crimen affirmante, senatu adit. Transire tiberin quid, patres, ed intrare si possin, castrosti un volo, non praedo nec populationum, invice ultor, maiu si diu in animo est facinus. Ad probant patres, ab dito intra uestem ferro proficiscitur, ubieo enit, in confertissima turba prope regium tribunal constitit. Ibi, cum stipendium militibus forte da reitur et scriba cum rege sedens, pari fere ornatu multa geret, eunque milite su olgo adirent, dime scisquitari uter porsinna esset, ne ignorando regen seme ipsa periret quis esset, quo temere traxit fortuna facinus, scaribam pro reg obtruncat. Qua dentinde, qua per trepidam turban cruento mucrone sibi ipse fecrat viam, cum concursu ad clamorem facto comprehensum regis satellites retraxissent, ante tribunal regis destitutus. Tum, quoque inter tantas fortunae minas metuendus magis quam metuens romanus suinquit quis gaium mucium vocant hostis hosto qui dare volui nec ad mortem minus animi est quam fuit ad caiden et facere et pati fortia romanus nec unus integro hos animos quasi longus post me ordost idem pedenti decus. Ha! <laughs> Provinde noctis crimen, si juvat, a cingere, ut in singulas horas capite dimi che es tuo, ferros tem quin beas regiae. Hoc tibi juventus romana indicimus bellum. Nulla acien, nullum proelium timueris, uni tibi et cum singulis res erit. Cum rex simul ira in fessus pericoloque con territus, circundar innes, minita abundus iuberet, nisi ex promeret propere, quas insidiarum sibi minas, per ambages iaceret, enti vinquit, ut sentias, quam vile corpus sitis, qui magnam gloriam vident, dexteran qua kenso at sacrificium foco lignicit quam cum vero taliena to absensu to rere tanimo propria tonitus miraculo rex quab sede sua prosiluiset am verique ab altaribus juvenem iussisset tu ero abi inquit in te magis qua in me hostili ausus iuberem acte virtute se si pro mea patriaeista virtuus taret. Nunc iu rebelli liberum te in tactum inviolatumque inc dimitto. Tunc mucius, quasi remunerans meritum, quando quidem inquit, est apud te virtutio nos, ut beneficio tuleris a me quod minis nequisti, trecenti coniuravimus principes juventutis Romanae, ut in te aquia quia grassa Mea prima sors fuit, cetriut cuiusque che giderit primi qua te, opportunu fortuna dederit, suo quisque tempore aderunt.